Tini jotoni thani khoroksa bukhukni bisingtei koimung. Nung kebono hamjago honke kubaibo khabaino hamjakdi. Nung kebono time pass khlaiye eba tatal hamjakma bai keboni bokhano tathangdi. Hinei o bukhukni bisingtei koimung. Tamni honke o bukhukni langmo bo khoroksa chalabai time pass khlaijaka. O bukhukni mung wngkha Angelina Deborma. Bini kami khumulungo. Phajijeng bini kothmano kisa puilani simi khnawi naileyane norok khnai tongni puilani simi paithak jora o bukhuk hamjakmani jela ke Bangalore o nurse khlaio hake o bukhuk bo MBBS poriwi tongo haifano o jora o bo MBBS pori tongphano tabuk ke course complete khlaika hake o jela bai hamjak lai bisi kaisa wngkha tamni ke a jela o bukhukno sao kisa naisingdi kaijak laiyane hinai hake o bukhuk bo poito khlaiye naisingbi tongo tamni hinba o bukhuk ajalana poito khlaiye kubaibo khabaino hamjaka aboni uloke ajala agin hai o bukhukno saknangya care khlaiya wngwi thangka o bukhukno agin hai call rok SMS rok kahamke khlaiya wngwi thangka phiaba o bukhukke hamjakmani bagwi bokha tongwi manya call khlainani text khlainani jora sano Pia o bukhukno saknangya wngwi tongo belaino jala wngjakhe o bukhukno khuk sitra rok bai kutugo haifano o bukhuk sak soi no tongo saljake bini hamjakma jela Tripura o phaikya hake o bukhuk belaino khatangjak te khatungjak asuk bisi kaisa malai laya wngwi tongmani malai mansinai hinai hake o bukhuk malainani kok saka phiaba afro ajela o bukhukno malainani jora riya call robo khlaiya o bukhukni SMS simino reply roi tong abni ulo salja phungjorao o bukhuk belai khatang jagai call khlai kok sanani mujung jakha abni bagai bo SMS khlai bini hamjakma chalano saka call khlaidi angnang bai kok rok sanani mujung kha hinai phiaba afro o jala bono saka ang tabuk biji samung pailaya jeteno call khlaiya na hinai hake o bukhuk bini kokno khnawi no bufro call khlaino hinai naisingwi tongkha pheba sarik sanja wngkha call sokpaya afro o bukhuk haino hai tongmanya singpika nengtama ano call khlaya hinai pheba o jala o bukhukno hai hinai sao kok sana musungya wngwi call khlaijakliya hinai bini o kokno khnawi o bukhuk dukhu nangjagui saka doakon kok sana musungya hingkeba tasadi hinai phia o bukhuk joli jagui atihin sapano bokha tongmanliya srapja ulo bono call khlaiye rika o bukhuk call khlaiye rimanile sababai jani kok salaijak call waiting manka sababai kok salai tong hinai o bukhuk singkeno o jela bono sao ani bai si ang kok salai tongo hinai afro ke o bukhuk hai hinai saka neng asuk je kok sanane musung yang ke tabuk buibe ke neng tangai kok sai tongman ama ke tamni bagai kok sanani jora kere ano ke tamni kisi sapano jora roi manja hinai afro borok belai keno walai laikya haibuna abuni ulo o bukhuk hamjagui tongmani bagai taisa kathawi mathango haibuna abuni ul rogo ajala o bukhukno waisapano SMS robo khlainana nailiya call robo khlailiya o bukhukno taibo saknangliya wngwi thangka oloke o bukhuk bo lachijakha tamningke o bukhuk hai hinai wansuka bo angbai bahai ke chalui manno abosi lama rutugui tongkhana bini alga hamjakmani bwrui tongui mano oma hai wansugui o bukhuk belai sak saisung lachiui tabuke bobo asuk agin haike jora rok sandragliya haike no taibo borok kaklai thangnani nangkha The Cockbrook Disclosure YouTube channel no tainai ang Andrew Deborma dini o bukhukni kok kejar mung wngkha omo hai o bukhuk tabuk bo bini hamjakma jalano hamjakino tongkho aboni bagui bo je jagao phano tongthun bono kaham tongthun ni o bukhuk suru te nayo phia bono khlaima hai tatal hamjakma bai time pass khlaiye keboni langmono ta thangdi hamjaknai borok le belaikhano kosto mano hinai o bukhuk kok kecharo abo haino o bukhuk jotoni thanino bo o kokno bo kecharkha aw hake dinino kothuma norok belaikhano nangjagui tongkha ke norok like te share khlainani tapungdi te katal phai tong kani channel no subscribe khlainadi aw norok jotono kaham kwrwngno tongdi hambai।